comédie de la mort, la vie dans la mort. C'était le jour des morts, une froide bruine au bord du ciel rayé, comme une trame fine, tendait ses filets gris. Un vent de nord sifflait, quelques feuilles rouillées quittaient en frissonnant les cimes dépouillées, les ormes rabougris. Et chacun s'en allait dans le grand cimetière, morne, s'agenouiller sur le coin de la pierre qui recouvre les siens. Prier Dieu pour leur âme, mais par des fleurs nouvelles, remplacer en pleurant les pâles immortels et les bouquets anciens. Moi qui ne connais pas cette douleur amère d'avoir couché là-bas où mon père ou ma mère, sous les gazons flétris, je marchais au hasard, examinant les marbres ou, par une échappée, entre les branches d'arbres, les dômes de Paris. Mais comme je voyais bien des croix sans couronne, bien des fosses dont l'herbe était haute, où personne, pour prier, ne venait, une pitié me prit, une pitié profonde, de ces pauvres tombeaux délaissés, dont au monde nul ne se souvenait. Pas un seul brin de mousse à tous ces mausolées, cependant, et des noms de veuves désolées, d'époux désespérés, sans qu'un gramène voilât leurs majuscules noires, étalait hardiment leurs mensonges notoires, à tous les yeux livrés. Ce spectacle me fit sourdre au cœur une idée, dont j'ai, depuis ce temps, toujours l'âme obsédée. Si c'était vrai, les morts tordraient leurs bras noueux de rage dans leur bière et feraient pour lever leur couvercle de pierre d'incroyables efforts. Peut-être le tombeau n'est-il pas un asile où, sur son chevet dur, on puisse enfin tranquille dormir l'éternité. Dans un oubli profond de toute chose humaine, sans aucun sentiment de plaisir ou de peine, d'être ou d'avoir été. Peut-être n'a-t-on pas sommeil, et quand la pluie filtre jusqu'à vous, l'on a froid, l'on s'ennuie, dans sa fosse toute seule. Oh, que l'on doit rêver tristement dans ce gîte, où pas un mouvement, pas une onde n'agite les plis droits du linceul. Peut-être aux passions qui nous brûlaient émus, la cendre de nos cœurs vibre encore et remis par-delà le tombeau, et qu'un ressouvenir de ce monde dans l'autre, d'une vie autrefois enlacée à la nôtre, traîne quelques lambeaux. Ces morts abandonnés sans doute avaient des femmes, quelque chose de cher et d'intime, des âmes pour y verser la leur. S'ils étaient éveillés au fond de cette tombe, où jamais une larme avec des fleurs ne tombe, quelle affreuse douleur. Sentir qu'on a passé sans laisser plus de marque, qu'au dos de l'océan le sillon d'une barque, que l'on est mort pour tous. Voir que vaut mieux aimer si vite vous oublie, et qu'un saule pleureur aux longs bras qui se plie, seul se plaigne sur vous. Au moins, si l'on pouvait, quand la lune blafarde, ouvrant ses yeux sereins aux cils d'argent, regarde et jette un reflet bleu. Autour du cimetière, entre les tombes blanches, avec le feu follet dans l'herbe et sous les branches, se promener un peu. Sans revenir chez soi, dans la maison, théâtre, de sa première vie, et frileux, près de l'âtre, s'asseoir dans son fauteuil, feuilleter ses bouquins et fouiller son pupitre jusqu'au moment où l'aube illuminant la vitre vous renvoie au cercueil. Mais non, il faut rester sur son lit mortuaire, n'ayant pour se couvrir que le lin du suaire, n'entendant aucun bruit, sinon le bruit du ver qui se traîne et chemine du côté de sa proie, ouvrant sa sourde mine, ne voyant que la nuit. Puis, s'il était jaloux, les morts, tout ce que Dante a placé de tourments dans sa spirale ardente, près des leurs serait doux. Amant, vous qui savez ce qu'est la jalousie, ce qu'on souffre de mots à cette frénésie, un cadavre jaloux. Impuissance et fureur, être là, dans sa fosse, quand celle qu'on aimait de tout son amour, fausse, au beau serment juré, en se raillant de vous, dans d'autres bras répète ce qu'elle vous disait, rouge et penchant la tête, avec des mots sacrés. Et ne pouvoir venir, quelques nuits de décembre, pendant qu'elle est au bal, se tapir dans sa chambre, et lorsque de retour, rieuse, elle défait au miroir sa toilette, dans le cristal profond réfléchir son squelette et sa poitrine à jour. Rien affreusement,
les rires sans gencives, marbrés de baisers froids, sa gorge convulsive, et tenaillant sa main blanche et rosée avec sa main osseuse, faire râler ses mots d'une voix caverneuse qui n'est plus rien d'humain. Femme, vous m'avez fait des promesses sans nombre. Si vous oubliez, vous, dans ma demeure sombre, moi je me ressouviens. Vous avez dit à l'heure où la mort me vint prendre que vous me suivriez bientôt. Lassé d'attendre, pour vous chercher je viens. Dans un repli de moi, cette pensée étrange est là comme un cancer qui m'use et qui me mange. Mon œil en devient creux. Sur mon front nuagé, de nouveaux plis se fouillent. Les cheveux de chair mes trempes se dépouillent, car ce serait affreux. La mort ne serait plus le remède suprême. L'homme, contre le sort, dans la tombe elle-même, n'aurait pas de recours. Et l'on ne pourrait plus se consoler de vivre par l'espoir tant fêté du calme qui doit suivre l'orage de nos jours.